Johan a lian 1 a neu 16. Sim ni. A kicing ama hong itna hangin eite khempeuh tungah thupha a banbanin hong pia hi. 17na simsuak ni. Pasian in Moses tungtawnin thukham hong pia ahi zongin Jesu Khrih hangin itna le citakna hong pia hi. Hih pen Lai Siangtho luizaw ah hih bangin ki-at hi. A kicing ama hong hehpihna hangin thupha khat banah khat i ngah sawnsawn hi. Pasian in Moses tungtawnin thukham hong pia a, ahi zongin Jesu Khrih hangin hehpihna le thuman thutak hong pia hi, ci-in ah 77 edition sungah ki-at ding hi. Tua pen Manglai tawh zong kituak zaw hi. Khat sim leuleu ni. Rom a lian 5 a neu 20. Sorry, a lian 6 a neu 20. Rom a lian 6 a neu 20. Sim ni. Mawhna khut sungah na om laitakun Pasian deihna bangin na gamta ding uh kisam lo hi. Ahi zongin tuhunin gamtat dingin zumhuai na sakte uh tua hun lai-in na gamtat manun bang thaman ngah na hi uh hiam? Tua na gamtatna thaman uh sihna ahi hi. Ahi zongin tu-in mawhna bawlnopna pia panin suakta in Pasian khut sung mi na hi ta uh hi. Tua thu hangin na ngah uh na pen Pasian adingin a kipia khin nuntakna hi a, a tawntung nuntakna tawh a kizom ahi hi. Bang hang hiam cihleh mawhna thaman hong piak pen sihna hi a, ahi zongin i Topa Jesu tawh i kipawl manin Pasian in hong piak khong pen nuntak tawntungna ahi hi. Hong piak khong a mawkna a hong piak pen free gift pen nuntak tawntungna ahi hi. 5:20 sim lai dih ni. A lian 5 a neu 20 Rom mah. Khialhna a tam semsem nadingin thukham hong kipia hi. Ahi zongin khialhna a tamna munah Pasian hehpihna zong lian zawzel hi. A thu i sim Pasian i vekpi a ding a thakin thupha hong piaksak ta hen. Tutung in ah, hih bangin ah, pawlpi in ah, Zomi Christian Church Ohio sunga om, Columbus sunga om, hih pawlpi in ah, hih bangin ah hun hoih tak hong pia na hih manun ah nakpi takin ka lungdam hi cih gen nuam ing. Nipi ni sun bang pen bel siate i hun hi a, siapa bang a na kik zawzen ing. Malaysia ah thum vei li vei ka paina ah siate in kha khat khat vei zong hun a ngah lohna pawlpi tam lua in ah, tua bang kawmkal ah kei zong a va kihen kha ka hi tam ci-in ka ngaihsun a, ahi zongin siapa in ah lungsim tanzau tak ci mai ding hi a, tawh hong na do, lengla hong na do ci mai ni. Ahih manin nakpi takin ka lungdam hi cih gen nuam ing. Ina, lungdam koh nading tampi tak om in, a yang gengen leng na heh peuh ka suaksak khak ding lau ka hih ciang a, tua zah tawh khawl bawl mai ning in ah, ka heh suak lo hi ci hong na theihsak leuteh. Tua hi leh kitel pen in um ing. Le zan ni in ah summang le tumang gen man hang a, tuni in ah Korea ka a en ngun zaw deuh teng mang pai khawm hi teh, dutiya tuai. Lut to leuleu leng hoih in ci. Le A kicing ama hong hehpihna hangin thupha khat banah khat i ngah sawnsawn hi. Pasian in hong piak hehpihna pen a lang hi loin a kicing hi. Pasian min phatin om ta hen. A kicing hong pia napi in ah, a ngahte in a lang i sak ni tampi tak om hi. Tedim pau ah a kicing cih thei ding hi ve hang. Behlap kul lo cihna hi. A kicing ahih nak leh behlap kul nawn lo hi. Mawtaw lei nading 3000 kisamin 3000 i neih khit ciangin ah behlap taleng khiatna om lo hi, mawk sup hi lel hi. A kicingin Pasian in hehpihna hong pia in tua hehpihna behlap i sawm a leh a val hi. Tua ciang Pasian hehpihna pen ei behlap theih nam zong hi khol lo hi. A Pasian i hih vet kei le maw? A kicing Pasian hehpihna a ngahte i hih nak a i tel nak leh lungdamna ah eite hong lutpih hi. Pasian min phatin om ta hen. Tu laitak Tedim, oh, sorry, American Zomi pawlpi pawlkhat ah tavuan ci Khristian tam mahmah hi. Bangci gen dih a aw, tavuan ci Khristian i cih ciang, tavuan a yah a kikhawm, tavuan a yah a biakinn tung, pai ngei kei le min biakinn tung ngei kei si cia a cih ding uh a zum man pek a pai, tavuan neih man a pai, nuntakna taktak a nei tuan lo mi tampi tak om hi tuak hi. Hih lai hi lo hi a, mundang pawlpite a maw? Ei. Tua ciang pawlkhat in kizep nadinga hong zang zong a om dan hi tuak ai. Yangon a sang ka kah lai un Pu Kawl vel ka ci uh, a biakinn uh pen amau langkhat taih khan hi na, a la kikal a lampi om in langkhat taih khan a biakinn uh hi. Ko biakinn pen gamla zaw deuh in hong kikhawm den ahi ve. Pu, nang no biakinn kantan a ko inn ah, ko biakinn ah nong kikhop lungdam ta kei ka ci uh a leh, lungdam luat a tuat ding zong hi khol kei ve aw ci. Bang hang ahi a ka ci uh a leh, ka biakinn uh nai luan kizep man om lo ahih ciang no biakinn gamla pianin kong pai hi ven ci. Leltakin ah. Tulai-in zong kizepna a zang Khristian mi tampi tak om hi tuak. Tangtha kuan a kuan zong om hi tuak ei. Hoih lo bel ci khangin hoih gaih in ahi hangin ah, a hoih gaih hang Pasian hong sapna le Lai Siangtho tawh kituak man nai lo deuh ahih manin tua a gen nuam hi hang. Lungdamna tawh Topa na sem unla ci hi. Pasian min phatin om ta hen. Lungdam dingin Topa na sem un hong ci zenzen lo hi. I sep zah tungah lungdam i sawm a leh man lo hi. Lungdam dingin Topa na sem hi loin lungdamna tawh Topa na sem dingte hi hang. Amen na ci uh ciang bang kha muang zawzen ei. Ei, Tua ahih manin ah lungdam dingin kisawl hi zaw loin lungdam nading thu teltak i theih ding kideihsak hi hang. Pasian min phatin om ta hen. Ei Tedim mite in Christmas pen lungdam pawi i cih pen tha ngah mahmah kai ve. Ahi hang pawlpi tampi takin lungdam pawi zang loin lungdam sawm pawi zang zel uh hi. Lungdam pawi zang leng bel a sawm kul nawn lo mah hi ven. Lungdam taktak loten lungdam pawi a zat tak uh ciang lungdam sawm gawp zel uh hi. Tua mah bangin tuni-in lungdamna tawh Topa na sem dingin Topa nong sam a, bang hangah lungdam ding i hiam cih leh a kicing hehpihna hong pia hi. Pasian min phatin om ta hen. Ute naute, tua a kicing Pasian hehpihna thei-in Pasian phatna biakpiaknate nakpi takin nuam hi. A chi khan pian gen zel ing in ah, bang hang hiam cih leh thupi sa ing. Oh chi luat ah a tung i kah leh maw, Topa Jesu in theikung a mut tawh kibang, bangci a samsiat a piak ah a si tawh kibang ding hi hang. Tua theikung na mu ngei uh hia? Na thei ngei uh hia ka cihna, mu ngei kei nucin. Tua theikung pen amah thudang hi lo, a tehbawk liailuai ci ahi ve. A tehbawk liailuai in ah, a kungphung a va tun ciang a gah a et leh om lo ci. Jesu in a tehbek om naite na lim a tun i ngei ci lo. Jesu in a zon a lim hi lo, a kung pana a gahkhia zong hi. Pasian min phatin om ta hen. Tua ahih ciangah bawk liailuai dingin gah tuan lo dingte Jesu in deih lo in ah, a bawk vet leh gah hen a ci ahi ve. Mi pawlkhat, nupi pawlkhat biakinn lam lam ziahziah bawk liailuai in ah, inn lam hang ziahziah thei hi. Biakinn ah lam ziahziah in inn lam a han ziahziah leh a kici lian hi. Gah hoih gah pha a gah dingin Topa in hong deih hi. Pasian min phatin om ta hen. Tua dingin ah a chi khan panin ah a kung tung lam bek bawk lo dingin ah gah dingin a zung panin ah limtak a po kisam. Tu zingsangin papi khat in, upate khat in damtakin gen inla tampi tak uh gen a ung ci ahih ciangah a thu man sawm lele. Bang hang ka pau a damdam, ka pau bangci dia a manlan loh tawh damtakin gen in hong ci lailai ahi tam a ci a. A kikawmkal ah ngaihsut sawm lua ahi tam maw ci. Le mi khat in inn lam ci, tua pen boss khat nei in ah, a boss pa in ah inn lamsak, tua lai-ah inn na lam o, tua lai-ah inn na lam o ci, lamsak, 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 lamsak. Inn zaval a lamtak ciang amah pen eimah banga nisim nai khata 13, 15 thalawh mah a pai ahih cianga hauhlawh tuan khol lo. Ahi hang a boss pa bel hau cihtaka hau ta. A lawmpa khat in hai taktak cei ci panga. Nang bangin a pu, i pute nong muang le kikawmkal ah cianphan ding tam mahmah dih ven, cianphan na mel thei lo hai luate hong ci. Ci. Cianphan leng ka pun thei leh hong zang nuam nawn lo dih ven, hi lo, hong theih man hau man ding hi lel ci. Tua ciangah ni khat ciang a pu in muang luai ciangah hih dan in mual neu khatah inn na lamin ci hi, Mangte deih dan bel mual ci mai ni, singkung po zihziahna inn lam khawng ahi ta ve. Tua lai-ah inn na lamin la, a pongsan zong nang deih dan lianin na lamin la, a bei zahzah tua sung buk a na la in la, keiman kong ciah hun ciang hong loh na ngei, ka innkuan un ko ua, na khat zang dingin a pai ding hi ung ci. Tua ciangah a hong ciah kik ciang kha thum kha li khit ciang ciah kik in inn hoih mahmah nading. A pu in zong hoih ei ci. Tua pa in tutung bel ka pu om lo vaih teh ci-in ah, a inn lam na cianphan, a koi lai na cianphan hiam cih leh a tung lam cianphan leng paw baih lo ding ahih ciangah ci-a, a nuai lam foundation teng na cianphan e. Foundation hoih tak bawl lo cianphan hi ta. Hih lam hi leh pen bel basement a bawlna teng cianphan hi lo diam aw. Tua laitakin a pu in, aw lungdam ei, hih bang inn hoih na lam. Nu nitak ciang na zi na tate tawh, na nu na pate tawh, na sanggam unaute tawh hong sam inla, hih lai-ah inn thak lopna nei ding hi hang ci, a vekpi un paikhawm. A pu in ah hih bangin gen hi, tuni pen ka lungdam mahmahna, ka lahkhiatna ni lemtang ahih manin ka lungdam hi. Hih pa pen kum hih zah ka na semin, kum hih zah kei a dingin citaktakin sem ahih manin ka lungdam lua in, hih inn pen ama a ding ka pia hi ci. Lungdam ing cih ding le lah a nuai na cianphan man ahih ciang. I cih nop pen bang hiam cih leh foundation hoihtak i neih ding nakpi takin thupi hi. A kikal a cianphan zeuhzeuh zong om lo a i kalsuan ding thupi ahi. Le tua ahih manin ah a thi khan pan tawm khat en to leuleu dih ni. Mi khat in tapa nih nei ci. Bang hang Lai Siangtho in thum le li nei ci lo a, tapa nih nei ci hiam cih leh leitung bup ah minam nih bek om e. Pasian ta na hih kei Satan ta, Satan ta na hih kei Pasian ta, khat zaw sangsang. Tua kan minam dang om lo. Kitel mahmah lel. Pawlkhatte in vantung gam kah ding le hell khuk ke ding khawng, biakinn zuat tam le tawm lam khawng a ngaihsun in hi lo. Hih lai-ah a om tamzaw pen pidawta hi uh cin, pidawta thu gen leng na lungsim uh pidawta mah tu phei ngaungau ahi. Nung January, February, March, April kha maw, pidawta a cialpi ka nei uh bang nuam peuhmah, mi 4000, sorry, nitak kikhawm pen 2000 kim pha in um ung ci uh, paten ken bel na sim khang in maw. In sun thusin pen 200, 300, 400 ciang bang kipha thei ci ni. In tua bang khawng i gen ciang nong et dan uh pen seivuan sa nai ve uh, a ngen ngiang ngang geuh nai. In ka gen nop pen bang hiam cih leh i khualam tangthu a gen ciang i lungsim hong sukha deuh ahi ve. Cih mah i khualam tangthu a gen ciang bang hang hong sukha hiam cih leh i om nawn lo hang kizopna nei i hih manin. Vantung gam tung dingte pen vantung thu in lungdamsak a, Pasian min phatin om ta hen. Leitung mite pen leitung thu in lungdamsak lel hi. Tua gel hi lel. Koi in na nuntakna lungdamsak zaw hiam? Koi in na nuntakna lungdamsak zaw hiam? Pasian hong hopihna na zak manin lungdam nei a, ni nga ni nitak na sungthoh ciang lungdam nei a. Lai Siangtho in ci hi lo maw? Johan masa a lian 2 sungah e, nawhpai zong kul tuan kei in ah hong zui hiauhiau sin ua. Hong zui sin ua le. Johan masa a lian 2, a neu 17. Leitung nate le leitung deihnate a beibei hi ding hi ta a, ahi zongin Pasian deihna banga a gamtate kip tawntung ding hi. Pasian min phatin om ta hen. A tungah 16na na sim a leh, 15na na sim a leh, hih leitung nate le Pasian tawh a kizom lo thute deih luatin nei kei un ci hi. Mi khatpeuh in hih leitung nate a deih luat leh amah in Pa Pasian it taktak thei lo hi. Tua ahih ciangin Pasian ta na hih le hih loh pen na deih dan tawh kisai hi lel. Kikhop na uk kei leh na uk loh hang a om hi lel. Kikhop na uk kei leh na uk lohna a hang thupi zaw, a uk lo cih pen thupi lo in maw. Video et na uk mahmah a, mi milim bawltawm na uk mahmah leh a hang a om hi lel. Lai Siangtho na sim leh zong a hang om hi. Tua ahih ciangin Johan a lian 8 a neu 44 ah, note na pa uh dawimangpa tate na hi uh a, na pa uh deihna bang a gamta nuam na hi uh hi ci. Dawimangpa tate pen dawimangpa deihna bangin gamta nuam a, Pasian tate pen Pasian deihna bangin gamta nuam hi. Pasian min phatin om ta hen. Hia Zomi Christian Fellowship pan hong pai hiam, pai lo sangin bang uk pen na hiam cih kisit leteh thupi mahmah ahi. Nong et dan uh lau tuak siu cia le. Lau kei vo. Na lungsim ah Pasian lian ahi a sum lian, na lungsim ah leitung thupha lian ahi a Pasian i deihna lian. A gam le a dikna zong masa un, tua teng khempeuh hong piak thuah ding hi ci. Pasian min phatin om ta hen. A kilehbulh a sim om leuleu, hong piak thuah ding teng zong masa un, tua khit ciang a gam le dikna na zong ding uh hi a ci sa om. Kilehbulh a sim loh ding thupi. American i tun khit ciangin ah, tu khit kum 10 taktak ciangin ah, tua hong pai teng na nasep uh kibang gai napi in na dinmun hong kikhai ta ding ahi. Tu khit kum 10 ciang le en vo. Pasian a zahtak mite le zahtak lo mite kikal hong kigamla ta ding hi. Na en vo, na sit vo. Tichia piau ye de. Gen ngam ing. Kei zong ka lawmte tawh ka kikhaihna uh tuma kum 15 pan a kipan hi ven. Tuma kum 15 lai-in hong mu leuteh hih mai-a ding dingin hong phal vet lo di veu cin. Ding ta leng hong sawnkhia di veu cin. Ahi hang tuni-in Kilamdanna pen ken ka bawl hi lo, Topa in hong bawlsak hi. Tua hong om lai ding hi. Hih leitung bek ahi lo. Kikhaihna Pasian tate le Satan tate kikhaihna pen maw, koi-ah hong om ding hiam cih leh, i sih ni ciang hong kitel mahmah ding hi. Pasian min phatin om ta hen. Mihau le mizawng zong kikhai ve hang. Mihaute puan khawng hoih tak silh kei ta le kiniamkhiat ta kei kici, en puan hoih tak silh kei leng a zawn luat man uh hi hong ci. Zawn bel met vet lo. Mizawng le mihau zong maw kikhai lo mahmah e. Mizawngten thu gen le nuihzat huai khol kei ta le kinui tantan e. Hei, ma ci sen. Mizawngten thu gen hen, oh, sorry, mihauten thu gen hen la nuihzat huai khol kei ta le i zol nop manan nuih, i nuih pong aw, ei, ma ci ke. Mizawngten thu gen le la ciammuih gen te la nuih sawm peuhmah lo en ge ka hi lo. Leitungah mizawng le mihau bel kikhai taktak mah hi hang. Ahi zongin hih kikhaihna pen kum 60 kikhaihna hi a, i sih khit ciang bel tawntung kikhaihna sungah lut ta ding hi hang. Tua ni hi ka ngaklah. Kei Jesu kong pai mengmeng le ngaklah peuhmah e. Khat sin khat kikahkah sangin a kah ding teng kah siang vet leng. Buaihuai leltak. I cih nopna a tua, a kah lo dingte awi hang i cihna hi loin leitung la Pasian mite a ding gimhuai lua mate. Tua bang dinmun ahih manin i pianthak ma a leitung nuamsa mah hi veng, piangthak leng leitung pen nuam hi nawn lo, gimhuai hi ta. Leitung tawh kipawl thei nawn peuhmah lo. Mi nopsakna teng la mu ahi a hih thei lo. Bang hang, lampi tot kibang nawn lo ve. Kho, leitung mite hih thei bangbang hih thei, lai pawlpi sungah na om ziahziah lai uh le bel maw hoih het lo ding ahi. Eite leitung mite hi lo hi hang. Pasian min phatin om ta hen. Eite leitung mite hi lo hi hang. America na ka kammal zat tam pawl hi hi pen. Leitung mite kidemna bang leltakin tai ken, eite leitung kidemna leltak bangin a tai ding hi lo hi hang. Pasian minthan nadinga Topa sapte hi hang. Pasian min phatin om ta hen. Hau ei zawng ei cih thupi kei, mi bangin na hau kei zongin Pasian minthangsak in. En to leuleu ni. Tua tak ciang a tapa u zaw in, sorry, a nau zaw in, "Pa aw, ka luah ding sum hong pia in." A pa kiangah ngen hi. A pa'n zong a luah ding sum pia. Judahte gam a kihawm uh ciang ta uh, gentehna in tapa nih bek hi leh khen thum suah uh in, a u zaw in tan nih tangin a nau zaw in tan khat cih dan hih tuak. A u pen in tan nih tang hamtang den kei ci ahi ve. Nga pha le guk a khen in tan nih a u pen in ngah ci ahi ve. Ei Zomi tawh kibang pian ka sakna. Ko Luseite tawh bel kibang lo. Ko Luseite bel tanau hi na. Ei Zomi ta u pen hoih ka sak mahmah nau mi. Le tua lai-ah a pa in a luah ding sum teng pia in, a pa inn pan gamlapi a tai hi ci sese ei. A pa kiang pan thupha ngah in a ngah sum teng tawh a pa taisan vingveng cihna hi. Khatvei gen kik dih ning ei. A pa kiang pan thupha tampi tak ngah in a ngah teng tawh a pa taisan vingveng cihna hi. Tulai-in mi tampi tak zong Pasian kiang pan cidamna thupha ngah in ah, tua tawh Pasian i phal lo gam a tai vingveng tampi tak hih pawlpi sungah om ung ci ei. Ci na le la thunget siam zuan. Dam le la thu ngen mel lo a tai valval den. Na pian deuh den le a hoih pawlkhat zong om hi. Le tuni-in ka gen nop pen bang, nang le kei Pasian in thupha hong pia in, hong piak thupha pen amah phat nading, pahtawi nading ahih lai-in, amah taisanna ah a zang mi tampi tak om hi hang. Cidamna thupha hong pia in ah, hong piak thupha tawh na sem in a Pasian kiang tungkik zo nawn lo zong om hi hang. Vaihawm duhhopna, a val a kana zatnate in Pasian hong phawksak lo thei hi. Tuni-in bel met na cih hang ni khat ni ciang a met lohna om ahi. Tua ahih manin Pasian phawk lo liangin a thupha buaipih kei ni. Tua a thupha pen ama phawk loh nading hi lo, ama sungah i lut theih nading thupha hi zaw hi. Pasian min phatin om ta hen. Tua i tel ding thupi hi. Ni khatin nai 8 sung na sem. Sani nipi hong tun ciang kikhop loh zong phamawh sa lo liangin pai kei ni. Tu le tu in a poi loh hang ni khat ni ciang poi ding ahi. Pasian thu um lote tu le tu a poi pahpah hi lopi. A hun a tun ciang a poi ziang kidawk in, a poi ziang kidawk ciang la dok kik theih ahi nawn lohna pen a poi penna hi lel. Tua ahih ciangah a poi ma-in eite in ahih leh Pasian bia man lo liangin ah hong piak thupha tawh tai kei ni. Tel tua kong sa lel ing, pai leuleu dih ni. Hih zah kigen in ah, nipi ni khawnga sum deih-a vakvak pawlkhat i om lai le bel a na huai mahmah nute. Tun khat thakhat thu na poina kilang lo ding ahi. Ahi theih nak leh innkuan thu ngen khawm nading hun bawl un, tua kipelh liangin pai kei un. Biakinn ah kikhopna hunte kipelh liangin na sem kei un. Tu le tu a ding hi lo hi. Tu khit kum 4 kum 5 ciang na tate hong picin tak ciangin ah a poizia tel ding hi teh. Zawng thuhilh tawh kibang pawlkhat hong suak ding ahi. Le a nihna ah a pa inn pan gamlapi a tai hi ci se hi ve. A pa inn pan gamlapi tak a tai hi ci. Ka lawmpa khat in ah, kikhop i tuah ciang i kinohset pen saihsa mahmah veng aw hong ci. A bang diam aw ka cih leh, kikhop laitakin thugenten thugenin i vekpi in bel en lela napi in pawlkhat lungsim Aizawl a pai, pawlkhat Yangon a pai, pawlkhat Mali pai in thugenten i thugen Pasian thupha hong piaksak hen a cih ciang amen i cih ciang i vekpi a ciah khawm i cianga kikhop tuah ciang i kinohset pen na dam hiam cihna tawh kibang hi ci. I gen nop pen nang le kei pen biakinn sung i tun khit nangawnin i zia i tong bel Pasian gamlapi takah a taisan zel zia le tong hi. I thungetna zong tua bangmah zingsang tho nasem kuan ding tawmkhat de meng, bangci dia i mut kham lo kawm tawh thu ngen. Aw Topa Pasian, tusun ka nuntakna sung nangman kem inla, ka sepna sung ua lawm le gual tawh kikal na ci khe ngen suk in a. A pau teng man gai napi in amah bel khedap thuahthuah khin om e. A bit bel man a lungsim bel khedap na thuah mang khin. Pawlkhat la set yung na tung phei. Asia i tong bel maw Pasian gamlapi taka a taisan zel hi a. Ahi mi min a kitel theih nadinga i hihna pan kitel pen a, Pasian in ama minthan nadinga ong bawl hi napi in a minthan theih loh nading dan pen nuam i sak pen hi. Ong bawl dan le i ut dan kilehbulh lian ta hi. Tua ahih manin Pasian sung pan ki-en leng gamlapi a tai cih pen midang hi lopi, ei mah i ve. Tuni a tal nei khempeuhte hi. A pa kiang pan a ngah ne khempeuh pen nuamtakin phengzat mang hi ci leuleu. Nuam lo ci lo nuamtakin ahi hang phengzat hi se ve, man nei lo. Pasian hong piak thupha pen amah Pasian lo tawh nuamtak bel kizang thei in ahi hang phengzat hong suak hi. Man nei lo hi. I sum manphatna na tuat ngei uh hia? TV lei. Nuvaw, tutung i khasum manpha mah si TV lei thei. A den ciang remote kituh a pata nangawn kiking leuleu. Manpha suak zo lo. A manpha suak thei tawntunga om thei Topa Jesu in hong hilh a, hih na sum limte uh tawh unau sanggam na bawl un ci. Pasian min phatin om ta hen. Ka gennopna tel thei, i tel theih nadingin ah, tuni-in Pasian sunga na zat sum teng pen a tawntung kimang paisuak ding omsun hi a. Tua pen vana gamkholna hi. Pasian min phatin om ta hen. Tua ahih manin tuni-in ka gennop pen bang hiam cih leh, a manpha mahmah a tawntunga kimang paisuak dingte ah i zat lohnate pen maw, sawt lo tomkala a bei kik ding vive hi. Nidanga TV pumte, TV pum ka ci leh lah a taw pumte. Letmat 18 lei Kawlpi pan ciah tohpih nuvaw, tua ni ka lungdam dan. Tongbeng tunga tuangto. Ciahpih, Topan thupha hong pia ci. Tua khit ko ka lei lai ua teng 170 a lei. Tua khit ciangin a TV pek hite pawl hong paw leuleu in a, taw pumte kuaman deih nawn lo. A hoih lo cih lah hi lo, kuaman deih nawn ve lo. Teng 170 a ka lei pen 5000 in zong zuak leng kila lo ding hi lai. Khuata lamte hong pai ciang hong pia ning ei ka ci hang kuaman awl a ci nuam lo. Ka gennop pen a tungin ka lei tungin manpha ngel mah hi ven. A kizat, a kisiatna la om tuan lo, tunin a man kiam hiau. Leitung nate bel tua dan hi. Numeite sambawl tawh kibang sa hi. Numeite uh a bang ci hiam thei lo. A sam uh khatvei ciang la sansak, vomsak. Nidanga lengtong kam khen la gen mahmah bang. Than kik yawng nei lo kilaih leuhleuh cih dan pian. A sansak a vomsak uh zong phadawm sa ing. Kilsak, tangsak. A kikhop pai uh na en ngei uh tam? Ni hong suakin kikhop pai leh a sam uh ni in kah paih ciang hoih hiam hoih lo en kawma pai hi ta zen ai. A mit uh a hep gaih lo i kamphat hi. Tu laitakah a uk uh ka theih bel a sau a hi in ah, la khawng a sak ding uh ciang nui ci photin tua hong kia pen ahi cih kik uh pen. A sitai khat uh maw? Le hi cih nop a bang hiam cih leh tuni in hih leitung nate pen sawt khom lo i cih ciangin kisia pahpah cihna zong hi tuan lo ahi. A man nei lo i cihna hi. Nidanga tampi a i leite tun tampi in kilei nawn lo. Nidanga Kawlgam a Pajero hong tun tunga teng 1200. A tuangte bang bel suai phanat bulh liang a kingaihsun ahi ve. Tun ahih leh teng 250. Laisen om lote bang 70 khawng, 60 khawng a om ahih cianga min a buhkung puakna zang lel takta hi. Nidanga zah in hoih lo maw ci leng hoih e hate. Ahi hang man nei nawn lopi. Mihing mahmah zong i dinmun tua e, i nungak lai-a mi nong et ziahziah pen tua ci den din ngaihsun kei o. Sawt semsem, mi mit hong tu lo semsem. Tua dan hi ei. Tua cianga nang un na nungak lai un mi nong et et pen maw lamdang sa kei vo. Na teek uh ciang bel hong ki-en peih nawn lo dia he. Ei, hi na mihing zong tanbu nei lo, van zong tanbu nei lo, a tawp donga, a tawntunga om suak ding pen i neih in Pasian khat bek hi. Pasian min phatin om ta hen. Tua ahih ciangin hehpihna tawh ute naute aw, i gilpi a ding bel kisam mah, sem ni, bawl ni, Pasian mangngilh liangin bel kalsuan kei ni. Pasian mangngilh nading khop le Pasian awlmawh loh nading khopa Pasian sang manpha zaw na om ngei lo hi, cih pen tuni-in gen kik nuam hi. Tua ciangin ah nuamtakin zangin phengzat mang cih pen Lusei Lai Siangtho ah a khawral ta maimai a ci, maimai ci-in zui ahi. I gen nop pen bang hiam cih leh Pasian thu lo a nungtate tuni-in a kihihsak phuauphuau uh hang a tawpna uh bel maimai hi. Tua bang i hih loh nadingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Hong deihsak hi. Pasian thu lo a nungtate maw? Tun bel piangthak taite gen mai ning ei. Nidanga Chin Pyine a Sipin mu Pu Nuna ka ci uh, ko i sanggampa. Sipin a a sep lai bang bel nasia lua hi ta. Ai ang, nuamsa lua e. A lupna a lah thawl tawh lum, a thawh ciang lah thawl tawh tho. A kham hun zong om nawn lo. Bang hang hiam cih leh kham loh hun nei lo ahih ciangin. Ka tapa zu kham ei i cih bel phatawm lua e. Kham hun nei cihna hi maw. Zu kham ei zong i cih nop nawn lohte, kham loh hun a nei lote hi. Sun tawh zan tawh. Tua pen khelhna khat hong nei in a, cih nading om lo hong tai. Cik kum a le aw, 2005 a ko ki mai tam maw, Falam Thawng Hall a crusade ding a hong kisap lai in a, tua lai a ka va pai to uh a, tin dan hong kah hi. Nidang a i a pi a ka ngaihsut thupi mahmah, ka ngaihsut tin dan hong kah ciang kei bang ai pengin ngaihsun in lungdam lua. Ahi hang amah a na kihawl khe khin na hi gige. Amah tua ciai, tua ciai ka cihna hi lo maw? Thupha Pasian in pia mah hi ven. A pia Pasian tawh zang khawm lo ahih ciang maimai cia tawp ahi ve. Ahi hang tun bel piangthak in Yangon ah missionary khat tun hong sem hi. Ka lungdam mahmah hi. A pianthak man mah a gen ngam ing. Keimah ngiat zong tua dan hi. 97 kimin summet bawlin ka pai a, teng khat ka zian a, tua hun lai teng khat zian, Mandalay a pan la hi lai. Ka pai le Pasian in thupha pia in teng khat le 40 khong ka met e. Ka ciau ciang lawmte met tua ciai hong ci in, ui ko hong ci, ui ko. Ui ko nak le a meh kisam e. Tua tak ciang a ui ko tui meh. Nuamsa mahmah vial kei ve ua, cassette golpi tak nei in khawng in maw. Tit mi sui in ci sai la a sak pen khuan. Lam kei zawzen kei ve ua. Tua ciang a Mandalay mah van va le leuleu in pai leuleu, ka va pai le khuazawlte hong khem in a, teng nih le cih khawng ka zian pen 60,000, 40 kim khawng bek ngah a ciang. Kisei piatsak lua ka hih ciang a ciau ka tum ciang tui om khempeuh dawn sawm, toh sawm leuleu maw. Pet leng lah a tui lam mah, sum leng lah a tui lam mah. Pasian pa lo in sum met bawl zong hoih kei. A tawpna a tui kisuak pek lian. Tel thei ni. American na tun uh pen a tawpna heu ahi. Topa tawh ahi kei leh American pen na tui suahna mun uh hi thei ahi. Kilawm ni. Kilawm ni. Tua ahih manin ah Pasian tawh i hih ding thupi hamtang hi. Inn le lo Topa in hong piak zong Pasian tawh hamtang leh, i neih zong Topa tawh, neih loh zong Topa tawh. Tua ahi kei leh maw, kisei piatsak nuam den kei lai i hih ciang huaihuai. I zite i neih ciang zong Pasian tawh i neih khop kei leh maw, senpi mel lo ahi. I zite lam lungdamsak den zo tuan lo ahih ciang maw. I zite a heh loh lai tawh kua mel hoih mah hi ve. A heh uh ciang bel kilamdang sam. Tua ahih ciang a zite nangawn zong Jesu tawh neih khop kisam hi. Tel lo ahi aw hi nute. Tel in kong neihsak mahmah hi. Kuamah bangin tuni khawngah zi la hi lo, makpa la hi lo. Khan khat sungah pasal thum le li khawng om giapgiap neih ciang uh a tua bang bel Jesu pa kei le baih kei bak hi. Gay married la hi tuan lo. Buai, buai. Tua ahih manin Jesu i nei ding thupi. Seipiat cih kammal na muk ah pusuak nawn kei hen la, cim lua in cih na muk ah pusuak nawn kei hen. Khristiante a nungta Pasian bia hi a, seipiat om thei lo. Nungak khat in ka lawmpa nong piat ka seipiat lua ci. Khatvei amah hong piak khin a, an sei piak beh lai kul nawn kei ve aw ka ci. Hong piak beh beh zong sei piak beh lo ding thupi. Hong deih lo hi lele. Ei, i gen nop tel thei ni. Ei, na sei piak tina zu va dawn ni. A pha lo khat vei zong tuni zong om nai lo hi. Sei piak zu dawn a pha lo na mu leng hi lo. Sei piak in zu dawn te lai le kap nuai nuai thei lai hi. A nung lama pawlkhat tua dan om nai ve, hong na nuih dan kong man ke. Sei piak ci nei lo ding, cim khawng ci nei lo ding. Tua hang cim takin i lungsim Topa'n hong koih zel hiam? Lawm le gual hong pipi a i cim pen thu dang hi lo. Ama Kha Siangtho in eite a thugen nop a neih ciang hong cimsak. Tua ni ciang pai in uh la, Lai Siangtho simin thu ngen ngei uh le lo. Lai Siangtho sim cim thei ngei ken. Lai Siangtho sim cim thei ngei ken, tua sim lote le cim thapang. Tu tung kong et et le, i ka pau khel ding lo lau ma mei a ya mei a i na tong pau khel ding. Lai Siangtho kua om tam mu kei ta ki nei. Zang ngei lo ngei ua. Ka vengpa kha tuk mo kikhawm ve ci ua le lo mi kicing lo maw ci. Hong kikhawm ve cia mi kicing lo maw ci mai. Le Lai Siangtho ko tangtang ni, sim tangtang ni ci ma ko ni. Lai Siangtho sim ngei lo Pasian in a thu a hilh ziahziah tam thei ko lo ding hi. Na thei lo leng hilh bek. Siapa bang tel mahmah ni leng Wilmington study kai khawm ka tuamtuam a bawl pan a laibu a at pen Lai Siangtho 4000 bei ka sim le. Ka lungnuam tam sa nei ci. Ei 4000 bei ci tham lo. A lian khat zong sim kei lo in kithei sak mahmah. Tua lam i om khak le maizum na mel bek thei ning lo. Kong muat na mi kei. Lai Siangtho ko ni nung a kikhawm le Lai Siangtho ko ci. Kizetna dan pian dah a bek ding ding a ko ke. So ci kong muk sam la ci. Lai Siangtho ko ci mang. A neu ta ta zong ci kei bo. Hih dan a ko ngiat mah ko le ko le. A neu khawng te ko sak lik le kin la sim ko lo a ba pia no. Ka lungdong khop khat gen lai hin tua pen khuat man hi lo itna mah tong gen ni na. I tu tung hi na biakinn sung ka lut tua ka lut tam lo khop khat maw. I gina keu te ci nang ni lo hi na. I kikhai kilai thei le uh sing ka ci ka tung. Zan nitak i kikhop a, a tungah pah tengin zing pen nong pen uh ciang hih pen khuabuai kikhopna hiam a ci pia. Ahi thei le zing pen tawh bel hih tung kah kei leng i lawm in uh hi. Tua pen i laih theih khak le cih ka gen hi. Na zing pen tawh na kah man uh na tua ciang te kong cihna bel hi kei. Na mel uh zong hoih lo tuan kei. Hoih kai. Na hi ding uh zong kong nang hi kei. lungdam ko hi. Ahi hang Pasian kizahtakna in ko nuseite lian bang bel nipi ni a zat teng puan a tuam a kikoih hamtang. Tua dan i hih theih kei leh zong puan bel silh veve te i hih teh. I lei ciangin ah a tua dan pianthak ngaihsutna tawh lei thei len koi lei hong hi a. Necktie khawng tawh hong pai tampi tak hong mu in hong dam huai sa in. Hihte pen mangte i va zat kici a va walking zang sa le pen nang zat thei leng zahtak huai hi ci tua. A gam sung a va teng pai hi ciang maw. Ci khat ka lungsim hong nong khop mana gen pakin i thugen tawh zong tua zah ke kisai uh ahi ve. Na te buat mana gen ni lo ka ei ke na kiu te ci na gen ni lo ka ei thei le lai thei le hoi tam ci ka hi zong. Le tua tak ciangin ah a neih teng a bei khit ciangin ah ciah ziau le ahi hi ve. Vok an piak i thalawh le uh le. Tun zong pawlkhat i neih teng bei khin leitung pen bangmah hi kei ci a sei piak khin napi Pasian kiang kilehna bel thei lo a vok an piak pawlkhat om hi aw. Vok an piak ciang hi le zong phalawm vok in a nek bek a puh baw hi la. Akte la ken ping lai Pa Hau kiang a Pa Hau vok mihing khat buang vok an duh baw cih pen lamdang na sa hia ci a. Lamdang e, ei bel vok an liang bel duh baw lo hi ve hang. A yang lim tang hoih sun leng vok an duh baw lo na ci hang. Tu lai in vok an kawm om ahi aw. Bang ahi a. Vok in a ha ne mi in a tui ne vok tawh an ne khawm om hi. Ei, kei nong cih nai. Vok in a ha ne, mihing in a tui ne, vok tawh an ne khawm pawlkhat. Tua tak ciangin ah tua lai-ah a thupi mahmah pen change of mind, repentance i cih kikhek ding. A bul kipanna pen kei hih lai-ah gilkial in si ding maw ci. Kei hih lai-ah gilkial in si ding maw ci. Mawhna thaman sihna hi cih tel taka i theih ding kideihsak ding. A mawh lo bangin kingaihsun kei in. Hih bangin zong sitsi bawl tok leng kitel lo dia. Zuau gen ngei lo teng khut la. Mi gen se ngei lo teng khut la. Bangmah bu ngei lo teng khut la. Hong zui sim bang. Ka vet tiu. Bu ta lom tam. Hong pai khawm ka hi ve. Ana ve sam. Na kidiksak a, na kihihsak na, na hong kuat tek. Tua ahih ciangin mawhna thaman sihna tawh kibel ding om lo hi. Lai Siangtho in ci. Nang le kei maban teh sihna bek tapa taimang tawh kibang hi. Ahi hang tapa taimang in kei hih lai-ah gilkial in si ding maw ci-a kiphawk tak ciangin ciah dingin a lungsim khel in ciah dingin kithawi hi. Pasian min phat in om ta hen. Hih pen ciah dingin kithawi i cih ciang pawlkhat ten a ciah himhim pen a hanciam zawhna sak a. Tua sang thupi zaw pen a pa talawng sa hi leh ciah lo hi ven. Ka pa inn ah silate nangawn in a gaih zawh loh a om hi cih thei hi. Pasian min phat in om ta hen. Tua in a pa inn lam zuansak hi. En Pasian a zuan hi lo, Pasian kiang hong zuansak pen Pasian hauhna hi zaw hi. Pasian min phat in om ta hen. a hauh lai-a a lei-in dia lungzi khat, a nuai lam le a tung lam zong om lo, sipi lengkai khin khat pen tualzang khedap khat nei. Tua lah a khe tul a kha tangtang. A gawt dan, a gawt dan lo. A ngal a pai khit ciang a tan pai. Puan suah le a nak buk phazah kithei pah. A sam lah a lom a lom in om. Pai le tho in zui. Puan tung silh khat nei in a kiu bang lai. Tua teng tong kithawi. I thu khua khat a ka gen le Lai Siangtho na zong kha maw? Siapa na thugen Lai Siangtho mu kei siu nge. Om le a tang ngilh li ven ka ci. I tel theih nading a gen kha pian. Na na zong kei maw? Om ciah in a pa in kal gamlapi pan na mu. En vo ia i migilo pa hong ci hi. Tua ahih manin kong khak khak un la, gei khak un la, a kisik hiam, mawhmaina ngen hiam cih sik phot ni ci lo hi. Pasian min phat in om ta hen. Amen. Sitsi Pasian. En sitsi Pasian sa. A sit hun ding bel ni khat ni ciang hi. Tun bel hehpihna in ei lamah a hong a hon ngak ka hi. Amen. Pasian min phat in om ta hen. Amen. A tapa hong ciah a muh ciang a pa hong phawkphawk thei lo hi, tapa va del a. Angkawng in nam hi ci Lai Siangtho in. Amen. Pa aw, hong maisak man, hong maisak in a cih ma-in na angkawi khin a. Pa aw, kikhel in kizik in a cih ma-in a pa in na nam khin hi. Pasian min phat in om ta hen. Amen. Eite zong i lungsim kikhel in Pasian lam i zuat ciangin a, Topa Pasian in, oi, i hih mana maisak ding hi lo, ama lamah hong kihongsa hi a. A hehpihna kicing tawh ei lam a nga khin hi. Pasian min phat in om ta hen. Limtak na na ngaihsun pah hi. A ki-ap mana letkhang hi lo. A ki-ap ma-in na pom khin a. Mawhmaina a nget manin Pasian in maisak hi lo. A nget ma-in itna lungsim in na maisak khin hi. Tua thu tawh a tapa pom hi. Tuni in nang le kei zong tua bang mah hi. Tua ciangin tapa taimang in a vok inn gei-a gen ding a, a hoih teng hong gen khia a. Pa aw, vantunga Pasian mitmuh le nangma mitmuh ah ka khiam hi. Na ta in guat tak ta om nawn kei hi. Na ta cih dingin ka kilawm nawn kei hi. Na sila khat in hong guan in ci. Hih thu pen ka ngaihsut ciang ei hi leng, tu tung bel nang tawh hong a kilawm kingetnget na mel thei ci hi, ei sila a va om o ci kha thei ding hi. Amah tawh a kilawm a nget hang kilawm lopi hehpihna a tungah a pa in paukhia a. Tua thu a genkhiat ciang kuang thak va la uh ci, Pasian min phat in om ta hen. A lui puah phat kul pia lo a thak pia hi. Halleluiah. Amen. Ei tel thei tam maw? A thak pia hi. Repair hi lo, renew hi. Regeneration hi. Khedap thak va la un ci, khedap thak bulhsak. A tualzang khedap om lai mah ta leh a thak a bulh khin ciang bel tualzang khedap a nawl ah kikhing ta hi. Bang hangin tualzang khedap bulhbulh hiam cih leh a thak a neih loh man uh hi lo hi. Bel lele. No le na tualzang khen a bulbul le. Papte la uam gen ua lukhaw tak pala ka ci le Lai Siangtho na om liau lo. Ka deih mahmah pen kisil ci om het lo, a nin pipi mah a silin a nin teng li a pai hi. Halleluiah. Tulai pau dan ka tel siam din Topa'n thupha pia ta hen. Ka deih mahmah pen amah a gawngawn tawh bawngbawn khat gawh le hi hi te. Bawngthau limci gawhsak hi. Pasian min phatin om ta hen. Bawngthau limci gawhsak hi. Ei tawh kilawmin Topa'n hong thukpih le tunin mi that ding tak om lo hang a. I kihat loh loh tawh a tapa eite a ding hong gawhsak Topa hi. Pasian min phatin om ta hen. A kicing ama hong hehpihna hangin thupha khat banah khat i ngah sawtsat ni. Le na thu i gen Pasian bek biakinn a tawh ding thupha hong piaksak ta hen. Amen.